Igihe mubarungika muri Arabie Saoudite mubifotoza kumwerekana ko mubarungitse muri Arabie Saoudite muba munezerewe mubikora neza mugabo bamara guhura n'ivyago babatabaza ntimubatabare uyu n'umwe ngomba ndabasangize nawe nyene afise ingorane zidasanzwe muri aka kanya tuvugana ari hanze abakoresha biwe bamwirukanye ikigo camurungitse none kiriko kimufasha iki impuzu zanje basize mu nzu je bantaye hanze ataduhuzu ufise mba nta na kimwe ngahanetse gutya fasha muronke Daniel nimero yanje mutena telefone nyange kwitaba ndose muri Saudi naho neka ndamutelefone ko agenda sama inite kubera amamiganje ni mashasha ndafise amabonisi y'amayinite mbone kuri aroha andi kugonga umuryango basa no kunigurira kwera basa kugurura kabisa imvura igiye imponde hanze ndi hanze wa mukobwa w'abantu n'abashetani ndi hanze kwera ashana ngaha nimva nkabona ko iri kwiraga ndi hanze nta muyaga wumva none nakubiswe na mabuja nakubise n'abasaza biwe nakubise na nyina nakubiswe n'umukobwa n'abana nta n'umwe atakubise ishenzi ngo banziza ngo nje ngo nje naramukubise mabuja ari we yankubise ariko nimcotoresha nkubwira nanjye ndamusubije je sinamusubije sinamusubije acabwira rero umusaza waraza ambwira je nta muntu nakubise amakofi ngayo bite Dani muraho murakomeye je ndashima Imana amazina yanje je nitwa Irankunda Mariamu nkaba navuka muri komine Rugombo mu ntara ya Bujumbura hama jewe mfite ikibazo nahise kijya kuva hirya yacu je na mabuja wanje mabuja wanje two turapfa kuvyo je ntiyiguriye amafaranga y'iwanje kubera yambwiye nta na kimwe nzoza kandi gukorera wewe uzoza wigurira ibyo ushaka rero kuba hegereje iminsi mikuru ndagura udushenete dutatu maze kutugura nambaramo kamwe maze kwambaramo kamwe arakabona ambwira agashenete nakiwanje vuga yayo ishenete niwanje je niguriye amafaranga y'iwanje ntabwo ari iwawe arabinsatiriza ishenete ni iwanje navuga yaye ishenete ntabwo ari iwawe iyi ni iwanje je niguriye amafaranga n'umwana we mukuru wa mbere aramubwira ishenete niyo Mariamu je nabonye ingene yayizanye yarabinyeretse je nagiye kuraba ivyo yazanye aravuga yese shaka kumva jewe ishenete ni iwanje bigenze aho burira buraca kandi ejo nije ndi gupanga ibintu araza mu cyumba ubona ko ndapanga ibintu aje amaze kuza aransukuma amaze kunsukuma ndamubwira we n'ibiki ko dutanguranye ukuntu ibiki je nakoze uno munsi ngo kazibe wagisuma ngo ntuvuge ikintu ndamubwira none ivyo jewe niguriye amafaranga y'iwanje nivyo uriko urampora iyo bari byo nivye nari kuvyambara ngaho iwawe si hari hasigaye iminsi mike nyeje kugira naye mu Burundi wacu hari iminsi myinshi yari isigaye iminsi 3 ni myinshi aravuga ngo kazibe wagisuma ndavuga nta ngorane twebwe iwacu mu Burundi ntabwo tugwana n'iki n'abantu bakuze twebwe ntabwo tugwana n'abantu bakuze namba bigenze uko aransukuma gatatu kose sinamubwira ikintu arankubita n'urushi numvisha avuga ryinshi nari kumesa sha ndihoza kumesa sha ndiryamira kubera sinari nshaka kurwana n'umuntu kubera ntabwo nogwana n'utari uw'iwacu cyangwa uwo tutangana mu Burundi iwacu ntabwo byemerewe dufite kubaha bigenze uko buraca kandi yamvuga jewe no musi sinkora akazi kubera muba munyagereza jewe ubusuma kandi n'inzu ntabwo ari iwanje twaje gutembera wumva rero nje ndi mu mashize mu bandi sinakoze akazi uno munsi rirenguka ntakoze akazi arabwira abasaza biwe ejo umukozi yankubise mwe mwari hehe ibiki nabiki basaza we ntakumva ngo ibiki ni kuza guhita bankubita nabwira namwe muriko muranziza iki ko muriko nkubita nuko muranziza ibiki ngo kazibe ngo ntugafyotore none muriko muranziza ibiki mwebwe ko muri kunkubita no kunduza impuzu mukamenesha mu bana ni biki ngo ntuvuge ngo wagisumaho ndambwira none je ivyo niguriye amafaranga y'iwanje nivyo bisha biba igisuma
nyina aca avuga ngo n'impuzu bampaye ngo nizo nivye kandi aribo bazinyihereye mu maboko yabo, ndavuga nta ngorane ko ndi gisuma basi nimunsafirishe none sinamaze guheza ikiringo canyu imisi 3 isigaye ni myinshi nimunsafirishe mwumva yuko mutanshaka, baravuga ivyo ntabwo arivyo tubaza ngo nimba ari kwisafirisha ngo wisafirishe wenyene, baca bankwega bankubise kira muntu yaba nyina yaba umwana yaba nde nta muntu atankubise ngaha, amaraso ni jojojo, imvura yanyagiriye ndi hanze kuva 12:00 ndi hanze kugeza aya masaha, nuko nshaka ko mumfasha je nsubire mu Burundi kubera n'ubu ndi nahejeje ikiringo c'iwanje nta kintu gisigaye nsigaje ngo kugira mpeze, ni imisi uku kwezi niko kwari ukwanyuma, ni imisi yari isigaye kandi atari myinshi, imisi 3, nshaka ko umfasha ubambwirire bagire bansubize iwacu bampereze n'utwanje, n'ikigo naba navuyeko citwa Tunajai kampuni harya mu Kigobe harya ruguru yo kuri ambasade nimba ariyo muri Amerika sinzi, niho navuye mu kigo caho n'amafoto yanje nayo ngayo ndi ku kigo nsafira, nasafiriye muri 2024 nari kuzotaha muri 2026, naje mu kwezi kwa gatatu 27 nkaba nari mu kwa gatatu 21 nari mpejeje. Maze kumva rero ibi byose naciye ndamuhamagara bitanyoroheye kubera ko narenze guca ku wundi muntu yamutabariza mugabo ubu naciye ndamubona ndamuhamagara turivuganira ku telefone, twaganiriye iminota iri hasi ya 10, twaganiriye iminota myinshi kugira ngo mbashaka kugira ngo ndonke nyene ivyemezo neza simpave nja kuvuga ibintu byo kubesha nkuko namwe ndabikora ku murongo wa telefone. Mwiriwe gute? Amahoro mama. Turashima buke. Muri bande? Je nitwa Irankunda Mariam. Abe? Ndakumva Mariam Irankunda. Nkaba je nkaba nifise ikibazo nangira ndakwitura kugira umfashe. Uko babigenza urabizi icyo bahera ko ari umwirondoro. Bahera gute? Navyize nuko ushaka ko ndagufasha. Ufise ikibazo kimeze gute basi? Je mfise ikibazo je na mabuja wanje. None uko iyo ushaka ko ndagutabariza uko babigenza ntavyuzi umwirondoro iko cyakurungitse igihe umaze muri Saudiya ukavuga n'ibibazo ufise rero. Jewe nitwa Irankunda Mariam umwana w'abati Adijo. Nkaba mvuka muri komine Rugombo ikaba yabaye intara ya Bujumbura. Aho navuye ni kuri Tunajai kampuni hajya ruguru mu kigo hajya impande yo kuri ambasade muri Amerika. Ndiko ndakumviriza nase gushiramo. Nkaba nafise ikibazo kuva hirya y'ejo imisi 2 imisi mikuru. Nafise ikibazo jewe naguze ishenete zanje 3 kubera mabuja ambwiye wewe kira kintu cyose nariko nimenya amakonexion nigura jeje nyene cotex nigura jeje nyene amavuta kira kintu cyose nigura muri byiwanje amafaranga yiwanje. Aba rero nababwiye je shaka kuja mu isoko twari dufunze shaka kuja mu isoko nje kugura ibintu nkeneye, ndagenda mu isoko ndagura turaza turataha ndabishikana muhira ndavyereka abana nsanzwe ndavyereka abana sinarisanzwe ndavyereka abantu bakuze. Tumaze uko turaza iwabo na mabuja wanje turasafira turaza iwabo na mabuja wanje hageze ku munsi mukuru mvuga kubera nafise akantu gashasha nta muzi mfise reka niyambarire aka kantu gashasha kamwe jewe niguriye nyambarira agashenete kamwe muri bwa bundi 3 naguze, maze kugambara kubera kari gasa n'akamabuja wanje arambwira agashenete naki wanje ambwira ishenete nagari wawe nije niguriye amafaranga yiwanje. Niyo niguriye amafaranga yiwanje nagari wawe kubera iyo bari iwawe yo baje nakwivye nako nari kuyambara kubera hari hasigaye imisi 3 je kugira nsubire mu Burundi nabo nari kuyambara ubu kubera nako nari gutinya
kubera ngira ntahe bazi n'isheneti ntabwo igoye kunyegeza nari kuyinyegeza sinakwita ndayambara aravuga ishenete ni iwanje ndavuga ishenete ntabwo ari iwawe n'umwana we mukuru aramubwira ishenete ntabwo ari iwawe Mariyamu yayiguze mu isoko je yarabinyeretse aramubwira ntufyotoke ntuvuge wewe ndamubwira je ishenete niyo naguze kandi nshobora kuyiguhereza kubera jewe ntabwo niyagiriza ubusuma kandi sinshobora kuyagiriza ubusuma iyo jewe ntabwo twigera twiba iwacu kandi imyaka jewe nawe tubanye ntabwo nokwiba aravuga ishenete ni iwanje bigeze turaryama buraca ejo kandi araza amaze kuza asanga mu cyumba ndi gukora akazi ndi gupanga impuzu arahita arancokoza impuzu nazinze arazita hasi ndiye ndazifata ndazisubiza aho yazikuye sinamuvugisha ansukuma hasi inshuro 3 ndamubwira je wacu mu Burundi turubana ngo tuzi guhangana n'abantu tutangana urakuze iwanje kure na kure cyane rwose ufise abana bane je mfise umwana umwe urumva ko nkuriye cyane ese shakogwana na wewe kubera jewe ndatinye ikigugu kunagare iwacu kandi bisako ndakubaha ndambwira ko je ndagutinya urantinye urantinye ego ndagutinya birangije anturushe amaze kunturusha mbona umenga ntava nzana ibintu birebire cyane cyafata ngaho nari kumesa cyafata ngaho ndiryamira maze kuryama buraca buca n'ubundi mfise cyavugura mama avuga yuko maze kuno kubiba impuzu ubonye ne bazimpaye ariko banyagiriza ko ari je nazije nange je sinabite n'impuzu simwe mwazimpaye na uravuga twe ntako twaguhaye kera none ubu ngubu je mbaye ngaha ibi iheze umuntu naho mujye kubona ko bigeze birangiye buraca kandi uno munsi rero mu gatondo abasaza be baraza bamaze kuja arababwira none mwebwe muba muri heje nk'umukozi yonkubita numva ko ariwe yankubise ariko aza kuyagiriza ngo nije namukubise basaza be ntibabaza ikintu bahita baza kunkubita bose yaba nyina yaba umushiki yabande bankubita banyambura n'impuzu basha abantu hanze guhera saa 12 jewe ndi hanze iki gihe je ndi hanze ubu tuvugana uri hanze ndi hanze nuba telefone polisi none kugira ngo baze kugufasha na telefone polisi na telefone shirankupira nda telefone irankupira ya telefone gatatu kose igumi nkupira wakoze iki none umaze gutelefona polisi bikanka ntibituye ikigo cyakurungitse office nimero za office nazo ufise ikigo cyandungitse none mu ndaba telefone mbona umenga nako bari ku murongo mareze n'imabi urafise passport passport nta visi narifise photocopy ya igama yanje nta photocopy ya passport nse kwera nako nyine kwera ari kirishasha photocopy ya turaberera photocopy ya igama photocopy ifise ariko ndayifise photocopy ya igama je igama sio nkenesha ya passport nta mfise kwera wasafijwe niko bita gute wasafijwe niko bita gute bito tunajari kampuni ya muhungu yarakora agiye twabukuru wasafijwe niko tariki zingahe twongeye twibukanye je nasafiri mu kwa gatatu ku itariki 27 muri 2024 mu kwa gatatu ku itariki 20 mu kwa gatatu 2024 mu kwa gatatu 2025 mu kwa gatatu 2026 niho bamaze kontra ubu kontra wayimaze tariki 27 kontra mbonda gufasha turaba ukuntu bigenda ndabukoze cyane n'ukuri
ko cenga n'imvura yamaze kunyagira n'ingene bankubise niyumva nabi ngo nabadodore basi bameze n'impuzu zanje bansi basa kugura umuryango angarije sawa mu giti cy'urushurwe cyari kiri ngaha mu kigo watelefone polisi biranka kuza kwereka kubesha ni ukuri njyewe na telefone polisi ku kangahe 999 bampaye icenda gatatu icenda kose ni icenda amajana icenda na mirongo itandatu na gatandatu je bampaye 993 ngo ni telefone oya yagize ibyo nakubwiye nefsa 66 nefsa icenda gatatu azo nibuka naba ndazandika ariko ni nefsa 66 canke nefsa 66 bashe telefone kandi turabe reka banaravye mpa nimero zabo ndabatelefone jewe nanje sivyo mpa nimero zabo ndagoretse mpa nimero rero zabo nawe turi kumwe n'umugore kwa twaje gutembera umugabo ari muhiririya muri damamu ubu turi muri hayire umugore ari kumbe bagukubitiye n'ahantu utari muhira bankubite n'ahantu hatari muhira ngizo ngaho z'umugore mpereza nimero mperutse ndagufasha sawa hanyuma tugumane ko mu kanya ninagukenera urafise fotokopi ya passport uzahafise nayo mfise bihangane nayo byancanze kubera hari nk'undi muntu ari imbere yanje ndiko ndapostingira ivyo pa nangorane ambuye kuvuze gusa none kubera iki batevye kundondera yo nakuronde kuva kare hafi ya pere nyinshi kwere nagutelefone no sawa reka rero ndabe ko nogikemura ubu nyene nyandikira amazina yawe yose hano muri commentaire muri message Biti zanje murumva ko bitoroshe uyu rero ni uyu murondekazi mushiki wacu mwene wanyu canke sinzi bivanye n'icuri Mariamu Irankunda asigaje iminsi 3 ngo amare kontara mugabo yirukanwe bamwirukanye mu nzu murumva ko bibaje cane gose ubu ari mu gahinga ngerageje guhamagara inabuja wiwe ntari ku murongo namwandikiye ntitaba ndakeneye telefone ihamagara direct nimba nzoyikura hehe ndashaka n'ukuri ko iki kintu Imana izokimfasha ndagishaka mugabo kugishika ko ntibyoroshe uburyo nshobora guhamagara direct hano rero reka nshira basangiza amajwi ahura nayo n'ivyo tuganiriye yari yarungikanye umugenzi wiwe na kandi audio mba ko mumviriza impamvu ndabikora gutya mbashaka twumve ivyo yambwiye ivyo yatumye we yatumye ko vyose bihura kandi namwe mudukurikira muca muvyumva neza impamvu ndabikora mbashaka kugira ngo ndabahe ibintu vyizewe ntumugire ngo kumburemo gushikuza murakoze cane aya mugiye kumviriza n'amajwi yandi yari yarungikiye mugenzi we ariko aratabaza atarambona kuri telefone please iza murahamagara munkeneye nivyo vyiza murakoze ikindi nabemereye nuko kino kibazo tuzogerageza turabe uburyo cyokemuka wewe mugere Daniel urabona kuva hahandi ndakubwiye ko mavuga irya Jeanette niwe yiwe ngo je ntayimwivye cyane ngo araja no kurondera yiwe yayisize burya byahereye hajya burya birabandanye araza kunsotora ndi kuzinga impuzu nimbazanye ibiremberembe by'umwana abita ku mutwe wanje njyana namwe no kubera iki wataye intuze nyama vy'umwana ku mutwe wanje ni kubera iki ngo kumbe wabibonye ngo kubera kutabikuye namwe ozi ubwo agenda umucafu none hari ubucafu busomba ubwo ngubwo maze kuko nari ndyamye hari hafi mu masaha 9 ndyamye mbyuka ngiye gusoba masaha 9 ndabisanga ku mutwe wanje kumubona namwumvise ko yagiye guhindura umwana imirembe bibaye uko
ndi kuzinga impuzu aranshotora, sinamubwira ikintu, ndamubwira twebwe mu Burundi wacu turubaha ntabwo dukubitana mu bantu tutangana. Arambwira ngo uratinya, ndambwira ko je ndatinya, maze kumshota ansukuma hasi gatatu, sinamwishuye, ndamwereka umenga nanje narakaye, ariko nibuka yuko batubuje kurwana ntibituzaniye ingorane ndende. Ndamwihoza, maze kumwihoza bibandanya uko antorosha, ndamwihoza n'ubundi sinamwishyura ngo cyakunyishyura, ndamubwira je mu Burundi dufise indero, ntabwo twishyura umuntu tutangana. Aragenda abwira nyina, hewe ngo namukubise, ngo namusukumye hasi gatatu, ngo naguye nishyuye, ngo aratinya. Ndambwira ko je ndatinya nta ngorane, ngo wa mucafu, ndavuga nta ngorane, ndi umucafu. Wabiki, ndavuga nta ngorane, uko ndamwishyura nta ngorane, nta ngorane. Bibereho turaryama, nashavye nyene yarazi ko nakubwiye ko yambwiye mesi, yarambwira nja kwiryamira, sinamwishuye kandi kubera ishavu ryinshi, mvuga simpave ngwana n'umuntu kubera je mfise ishavu ribi ndiyizi, nca ndaryama. Maze kuryama ngeze mu gatondo n'ubundi ishavu ntiryahera, nkaba ndiryamiye sinakora akazi. Baragiyeho na basaza biwe baragiyeho, ndaja muri dushe ndiyogera, mpejeje koga ndambara nja kwisiga. Musaza we araza ngo kubera ko udashaka gukora, sinamwishuye ngo ushaka kuguma urya ivy'ubuntu, ngo wibaza ko atakutumye ku mafaranga, sinamwishuye. Ndambwira none je ndi gisuma, ngo uri gisuma nyene, sinamwishuye kandi ijambo rirengeje aho. Araza ngo ca ngaha, mvuga jewe nje hehe, ankwega amahuzu hejuru, amabere arasohoka hanze, mvuga amabere yasohotse wayabonye, reka rero nze kuyabereka bose, yewe ndambura impuzu barayabona, ngo he yasaze ntuzi, ni haramu, ivyo muriko murakora ntabwo ari haramu, bose muriko murazinyambura, reka ndazambure rero mubibone neza. Maze kuzambura barankubita, ndakubwiye wobona isura yanje ngaha yahindutse isura Mariyamu wahora ubona, haje hata mubiri nyene uvyimba, je nza ngira uvyimba ku mwanya, uwundi mwanya agaca vyisubiza, gusa nyene ngaha mu maso ndafise amakovukovu, no ku maboko nakomeretse. Bibaye uko banta hanze, baravuga muti hanze umushenzi, ndambwira muntaye hanze mumpereze rero ubwanje, ko muntaye hanze mumpereze ivyanje jewe, munte hanze n'ivyanje vyose, ntimunte hanze jenyene. Bavuga ngo urimenya, ngo ivyo ntabwo ari ivy'iwacu. Rero nofasha umubwire Mugisha amfashe ababwirire jewe sindi gisuma, kandi umuntu agashobora kugwakiriza iki kintu n'iciwiwe atararondera iciwe aho kiri. Igihe atararondera iciwe aho kiri, yani we niwe rero igisuma, ntibashaka kunyiba ivyanje kubera babona bisa, none ibintu ntibisa, none yoba nivye ndasha nambara akabibona. Rero kubera nahejeje ikiringo nari kuja kuvyambarira iwacu mu Burundi, ariko ngo je ndi gisuma, ndamubwira je ntabwo ndi gisuma, ibi ninje navyikurije jenyene, ngo n'impuzu ngo narabivye, narabivye impuzu, bona n'akazi siba kandi gukora, muko muntuma mw'ivyo vyumba vyanyu kugira mugume munyagereza, je sinkorayo. Wanka gukorayo ngo kubera iki kandi abana baribo bahacafuye, ndavuga je sinkorayo, munyagereza je ko ndi gisuma, nimba hari ibintu mwashize mwamaze gukura muje kuvyirondeza mubibura ngo nije navyivye, nishe intuzenya ndende, je sinja gukorayo, ndabankira uko, babasha banta hanze. Rero ndi hanze n'imvura yamaze kunyagira, ntakico gukora, bose n'uturato naca nigira kurondera igipolisi. Rero ushize harya ahantu hari amakamera y'amamodoka, wahagaraye igipolisi kiraza bakagutora ukabidondora ngene bimeze, bakagutwara kuri ofisi. Iyi mwumvise ni audio rero yarunyikiye mugenzi wiwe amubwira ati amutabarize, icyo tugiye gukora natwe, nubwo nandikiye inabuja wiwe hanyuma akaba atariko arasoma, tubwirizwa gukora ibishoboka byose kugira ngo nyine tumufashe. Inabuja ntari ku murongo mu by'ukuri, ariko sinzi ukuntu biza kugenda. Hari umuntu mpaye nimero kugira mu telefone direct, ntarampa inyishu. Murakoze. Ndazi biza kugenda neza, ikigo camurungitse kirakwiye kugira icyo gikoze vyihuta kugira ngo
umva nko bari hanze mw'ijoro, ibaze namwe muri Saudi Arabia mu gahinga.